Hwnkhe chwng tini ma phailaimani kok wngkha, Tripura hasteni Tiprasarokni laibumano rigwi nai naikhai, cherwi naikhai, agini simino regional political party je khai phainairok, borok Tiprasani hamkrai, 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 hamkrai. A kok thaisa belai kheno common wngwi thangkha sir. Actually, tabukni o jorao phai sir. Tini to 6 November 2023 salmari. Update tamo tong? Tiprasani hamkrai bubutwi khe manani tong, manwi man, abono twi update tamo tong sir? Belai belai hambai. Tiprasani hamkraino twiwi chini dophao kwbangma sengkrakrok, warriors rok, political warriors rok samung tangwi thangkha ebong tabukbo tangwi tongo. Chini biyal aswk kwbang wngwi thangkha. Bobono mankhai chwng kaham wngjakno, chwng sak sakbo jora jora chong manlaiya. Tini raja gwnang raja kwrwi wng thangkha, ha gwnang ha kwrwi wng thangkha. Chwng uansugwi manya je Tripura hasteni the then supreme chini king Maharaja Bir Bikramni sason kalo bo chini dui battalion Tripura Rifles tongmani. Ebong a Tripura Rifles rok, a Tripura Rifles no swbaino Assam Rifles ni 6 ebong 7 battalion swnamjak kha hinwi ang ja simano. I may not be correct, kintu ang o kok khwnai ma sao je chini oro sosostro bahini twi chwng kintu chini independent prosason tongmani. Sara Bharatborsho, sara prithibi British rok bai monokjak tongphuru phan se Tripura hano, Tipra rokni mo hano British rok segwi manliya. Boroncho British people became our friend. Chini bondhu se wngkha borok. So, aro tini phatarni bui phaiwi ha sekkha, prosason sekkha, montritto sekkha, somosto kichu sekjagwi paikha. Oro tini jodi laibumao naiya thangkha hwnkhe, TNV gothon khlai Sir B K Hrangkhawl 17ta seat theke 20ta seat khlaimani, mo kaisa achievement. Ebong Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang song TUJS, Tripura Upojati Jubo Samiti khlai, Sukumoy Debbarma hai, Bishu Kumar Debbarma hai bororok Tribal Student Federation a jorao, tak tomo Tipra Student Federation wngkha, aphuru Tribal Student Federation, TSF, 1968 o achai choba khlaiino Autonomous District Council chwng mankha. Amswk bai chwng wngya hai. Tabukbo chini land rights nango, forest rights nango, law and order ni power nango, total complete administration no chini yaphao naharnani abo tabukbo chwng manya kho, aboni bagwi chwng choba khlaima tongo. And the arrival of our present Maharaja, Maharaj Pradyut Bikram Manikya, His Highness bo phaimani pore chwng thansa wngnani kaisa big opportunity mankha. And under his leadership, Tiprasarok tini chwng sai mano, democracy bo 51% borok thansa wngkhaino abono thansa hinjago. But I can tell more than 80% Tiprasa tini Maharaj ni thansa ni lamao himwi tongo. And shortly, mo ani kok ya, Maharaj thangnai 14 tarik October o, in the midst of thousands of Tiprasas and in front of all the cameras, live telecast was going on, on that day. In the presence of Honorable Chief Minister from Meghalaya, Maharaj adin bo saka, chwng chini goal o thangwi sogwinani tei besi dwgliya. And the constitutional solution, Songbidanni raidani bisingtwi chini hamkrai abo phaisinai. Ang bini khoroksa warrior wngwi angbo puitu ma chao je Maharaj definitely will bring some big constitutional solutions for us. Tamo onek borok proshno khai, tamo nong abo constitutional solution? Abo alada rajyoni khe kok kwrwi diba? We have never compromised the demand of Greater Tipraland statehood. Amo chini core demand, and the party is standing and existing based on that demand only. Omo ani kok ye, chini thousands of warriors rokni bo kok, Maharaj ni bo kok. And ang jeswk sio, very shortly, Tipra Motha, led by our Maharaj, and Union Government ni bisingo kaisa belai kaham chukti eba agreement Tiprasarokni bagwi wngnai. So, omo phaikha hwnkhe tini chwng rangni biyalni bagwi ADC chalogwi manya. Tini chini kami amchaio nwngjaknai twi rok chwng manya. Chini jaga painani phalnani dolil khlainani a sep rok chwng chini bisingtwi khlai manya. Amorok jotono chini bisingo sok painai. Omono a agreement o swijak hai. Chini Autonomous District Council Tiprasa area no chwng naichomnani bagwi, naikolnani bagwi, guard rwnani bagwi chini thani kuno sengkrak kwrwi. Ebong o chuktini bisingtwi, I think, I hope, chini sosostro bahini bo gothon khainani a power chwng manwi phan mano. And the credit goes to the leadership of our Maharaj and lakhs of Tiprasa people unconditionally Maharaj no hamjagwi bini thansani lamao himnai chini lokho lokho warrior rok Tiprasa rokni bagwino kintu a dabi phainai. So, a dabi rok phaikhe chini jwngjal, chini je hamkrai hinwi chwng hwnmani. Asa khe thangnai 74 years, 1949 o Union of India ba Indian Union bai chwng phaimani ulo 74 years kakha. O 74 years o mono historic kaisa hamkraini agreement wngna hinwi ang kha khlai. Sir, present life o Tipra Motha kaisa Tripura hasteni belai kheno popular kaisa regional political party. Past life o je Tripura haste o regional political party tongma bai tamo different nuk nwng, sir? Oro the difference, belai se difference nukjak. Ha Bubagra, Maharaj, 184 king ni dynasty, Raja Triluchon, ba kwbangma je, bishesh bhabe jehetu Mahabharato Triluchon, Raja Triluchon ni kok ullekh tongo. Who was Triluchon? Jokhon Yudhishthir Mahabharato je swijak bisingo Rajsui Joggo khlai tongphuru, a Rajsui Joggo aphuruno painai jokhon Mahadev soyong aro phai uposthit wngkha. Ebong chini hani Tiprarokni raja, Raja Triluchon, je rajani tinta mokol hai, chwng borok to duita mokol, bini tinta mokol hai. A raja jokhon thangwi Yudhishthirni Rajsui Joggo thang sogwi kha, muni rishi rok sakha, yagya sampurno wngkha. Tar mane Mahadevni je rup wngkha Triluchon. Triluchon Maharaj thangma baino a joggo sompurno wngkha. Aphuru Raja Yudhishthir je singhason ri rohormani, a singhason mayung buarok khopjak, tabukbo chini Rajprasado abo tongo. Abono no bosoro wainwi Tripura Police Guard of Honour ma rwo hai. Chwng onek borok abo si. A Raja Triluchonni no bwthwi bongso ki bongso, generation ki generation bwthwi phaino tini chini Maharaj Pradyut Kishore jora a bwthwi tongo bini aro bo hai. Abaino onek borokno chwng ma sao Raja Maharaja abo mwtairokni chongjak borok se hai. Ang tangwi Maharaj wng maliya. Norok tangwi Maharaj wng maliya, karon Ishwar mwtai chongwi achai riman borok simi se Maharaj wng mano, rajan bwsa se raja wng mano. Bo jokhon nukha chini raj sason pai thangmani ulo, chini borokni oroi poroi birman, omono nugwi bo jokhon politics o agugwi phaikha, total Tiprasani bisingo ang puitu chao tini jar BJP khainai, CPM khainai rok, most of them Maharaj ni thansani mo mario lamao borok bo kintu emotionally connected. They are also emotionally connected. Maharaj ni leadership bai tei khoroksa am jonota, khoroksa master ni bwsla, khoroksa krishok ni bwsla lead khaimani, a leadership bai Maharaj ni leadership abo hor bai sal hwnkhe abo belai se sampao hai se, karon 12 ghonta pore pore wngkha hor sal wngo hai se. Abo akash patal parthokyo hai se. Jamin asman mein jo fark hai, a fark Maharaj ni leadership bai am jonota ni leadership. So omono oroi poroi khe swbaina nai phano, it will not be so easy. And Maharaj is dedicated, committed to bring constitutional solution for our people. Tiprasan rights ni bagwi Maharaj kunu din compromise khaigwlak. Sir, tinini kwbangma je interview o chwng nukha tei khwnakha, nwng khoroksa LOP, Leader of Opposition Party, kaisa eligible, most eligible hwnwi no baksa baksa rok salaikha. Hwnkhe baksa, nwng aswk eligible wngwi tongtwi, aswk powerful leader of opposition party wng tongwi, bubagrani thani bini power no naikha hwnkhe, bini eligibility no naikha hwnkhe, bini capacity no naikha hwnkhe, sir, nwng surrender da khai rwkha? Definitely, karon ang bo am jonotani nokni borok no hai se. Ang Animesh Debbarma ang 10 kg ojon pai mano hai. Kintu bubagra 1000 kg hornani bini a power tongo hai. So I am nothing in front of him. Ang o kok jodi sakai je na Maharaj bai ang bo soman, ang hai murkho ha saka tei tonglak hai. So I will not tell all these things. Abo uchit ya chini hai. Karon raja maharaja rokni porichoy. Mora hati ghurar soman hwnmani Maharaj, Maharaj no hai se, Maharaj jaga kebo nahar maya. And Maharaj is our leader, Maharaj is also my leader, and no one is my leader. Maharaj is my leader. Maharaj ni leadership o chwng rajniti khlai kisasa somoi bai chini Tiprasarokni manthai jwngjalno jebabe Bharat Sarkar ba prithibini bororok sikha, chwng agi aswk bosor ki bosor khlaikha, abo aswk level o chwng penetrate khlai manya. So we have to walk through the path. Maharaj je lamano swnamkha, thansani lama, chwng a lamao mai. Sir, boni yagulo bo democratic system o there is no important of Raja Maharaja hwnwi sanai bo sai tongkho. Hwnkhe actually o jorao lukurok tam bujina klai a kok bai? Democratic system o Maharaj ni dam kwrwi phano, ani samajik system o, ani social system o, ani Tiprasa rok bwkhao jodi kebo Ishwar hai wngwi tongkhai, democracy le sab bai bo borok bai se belai. Maharaj borokni somorthon bai se tini Maharaj wngwi tongo. System bai hai. Pradyut Bikram Manikya is not Maharaj because of the system. It is because of our social system. Chini borok hamjakmani bisingtwi se bo chini raja hai. So that cannot be compromised. That cannot be debated. Abo debate ni manwi ya hai. He will remain our Maharaj. Ebong Maharaj ni pore Maharaj ni bwsa hwnkhe bobo chini Maharaj no tongnai. Amo chini bwkha bisingo, chini society o, chini respect ni bisingo se bo Maharaj. Besir bhag bubagrani support o je kok sanai rok, bono logi rwnai rok, abo emotionally se hinwi bo kaisa kok chakajak tongo. Obono sir nwng bwswk jora twi uansuk? Ha saka je borokni emotion kwrwi, bo munusyo ya hai. Mokolni muktwi samni klai emotional borok. Hamjakna sabo rwng jara emotion gwnang. Musuk, musuk bai musuk tangwi sinilaiya ba. Bai rohormani bumano se musukrok siniya wng thango hai. Chwng to borok. Emotion kwrwi khe Maharaj no bahai khe hamjaknai. Are ani Trilochon ni bongsodor Pradyut Bikram Manikya. Abo khe ani emotional kok ya doba? Definitely it is in my emotion. Mo hao silai patham twiwi chwng 5000 bosor ni kwbang sason khaikha. Mo chini ha. Chini hani raja tini democracy o khomota manya wng tongmani. Chwng biyalo klai tongo, bono logi rimani. Omo khe emotional decision ya diba? Definitely this is related to emotion. Ajo sir, nwng thani mo sakha je bubagra leadership bai je bwskango central government bai kaisa ko memo ekbar suktinga thang tongo. Abo bwswk bisingo wngwi man? Naidi, ang bo onek meeting o uposthit wngkha. Politics to je rinai bobo khwiyo kwchaya hwnkhe riya. Rajniti manwino election khe kaisa khwi hai. Ang ani onek numerous TV interviews jogo hai klai camera face khe ang ma sakai je election is a time of khwi rimani. ADC election, village committee election. Tripura hai state o only two elections. Kaisa khe Bidhan Sabha election, parliament election bo tei kaisa khwi. Kintu ang chongmani khwi kotor hwnkhe kintu Bidhan Sabha no tongmani. Motwi kisa khwi chikon hai. Aibano ombo khwi. O khwini power Tiprasarok thansa tongmani bagwi tabukbo kintu chwngno joto party no kirijak. I am telling in front of the camera. Tipra Motha jodi prokashyo alliance kuno dol bai khaikai duita parliament seat a party ni jidinai. Ang just argument sake ni bagwi sao. Maharaj jodi siddhanto naharkha je na ha, Congress party agami din Greater Tipraland no statehood no rwnai chukti wngkha, borok power o phaikhe, jodi chwng Congress bai alliance khaikai, I can tell both the seats Congress jidinai. If we decide BJP chwngno ekta kichu rwkha, ekta kichu bolte tamo constitution solution. Greater Tipraland ni bittite chwngno jodi dabi rwkha BJP, BJP no chwng somorthon khaikha, BJP also will win. Jodi Tipra Motha support khaiya, karon Tipra Motha bo neutral mang thangnai a kok ya. Thangnai Bidhan Sabha nirbachono chwng neutral tongmani bagwi BJP matro 39% vote twi kintu Tripura khomota phaikha. 61% borok Tripura o sorkar birodhi. Can you imagine this? Chwng Tipra Motha jedike side rwnai, ayang ono duita parliamentary seat jidinai. Mo khwino ami biswas kori, ami biswas rakhi, BJP ni jara oro a hai khe pakok tongnai chini borom gwnang rajnoitik kormokorta rok, borok bujio o khwi belai kotor khwi hai. Oro nischoi good agreement wngnani mo sorbuto babe kaisa jora kaham. Sir, jeta Sir, nwng bono san nai de, bwskango to parliamentary election wngnai tei bisi din kwrwi kha. Hwnkhe tei only few months tongsio. Hwnkhe nwng je san nai mano khe tabuk ni o bwskangni parliamentary election swkang abo hai wngnani kuno chances tong? Jehetu bwskango abo khwi hai tongkha kaisa. Borok ang jototuku simani 8 tarik March o jokhon Amit Shah oro phaikha, swearing in ceremony o, the message was very clear. Je Maharaj ni leadership, Tiprasarokni thansano borok obibhuto wngkha. They were astonished to see the unity of Tiprasas. Chwng thikno assembly election, chwng 32, 31.5% Tiprasarok 100% vote rwphano side o chwng side jidiya. Boro jur chwng 120 jidi mankha. Kintu 13 jon MLA je jidi phaimani, and narrowly chwng best koyekta seat ST seat o chwng narrowly miss khlaikha. Amono nugwi kintu BJP bujikha, the demand of Greater Tipraland statehood. Omo protyekta Tiprasani bwkhaono kintu jati chwngtwi chwngkha. Aphuru Amit Shah sao je norokni je core demand Greater Tipraland no bibechona khlainai. Aboni lama romwino tini onek round Maharaj ebong chwng soho chwng meeting khaikha. Ebong ani jana moto agami koyek din ni bisingo no mo series of meeting ni outcome kaisa nokhornani chance tongo. Maharaj bo saka omo ani kok ge je 14 tarik ni October ni mass gathering o bo saka, "वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है।" Phainai chini, just wait, nasing. Kebengnai rok to, nok loknai rok to, borok siyo no, bishesh bhabe oroni Agartala based print media potrika siyo, Tipra Motha chup keno, birodhi dol chup keno, birodhi doloneta chup keno, birodhi doloneta chup ya. Birodhi doloneta Tiprasani vote bai jidi phaimani, Tiprasani kwbang kok sao, Tiprasa elaka no amchai gurio. Hingke to Agartala gurijakya, Agartala ni press media no kok sajakya, hingke bo borok sanai no hai se. Kintu borokni o kok bai chini bwkha udru mudru wngya. Karon chwng achaima se naimwthang mannani bagwi se chwng dol gothon khaimani. Chwng chini a lamao se himnai. Chwngno onek borok proshno khaio, tangwi GB hospital o bithi maya norok andolon khaio. GB hospital o bithi man phano buini dophan borok se bithi mannai, nini dophan borok bithi nok chakya kengai tong phano nini dophan borok manya hai se. Chwng abo sin hingkhe chwng oro tei wngliya, chini alada statehood nangnai. Ano onek borok swngnani chesta khaio. Are Animesh Debbarma, nwng bo to agi Tipraland sanya, nwng bahai khe tak sankha? Ang hwno, ang 12 bochoro bujiya manwi no, ang jodi 18 bochoro bujikhai, nwng ano phasi rinai diba aboni bagwi? Ha? Ang miya bujiya, ang tini bujikhai te. Takbo to ang 18 bochoro phai bujimano hai bujiya kwbangma tongkho bwle takbo. Aborok se bujokna naidi. Nwng bujinai no ba, ao nwng takle bujikha belai kaham wngkha hinyai. Nwng ano YouTube o sio. Ha, nwng to agi sanya tak bahai khe sankha. Montri chanan bagwi, ahai chanan bagwi. Acha, jara Tipraland, Greater Tipraland sanyai montri chai tongnai, borok bai khe nwng tam kok wngnai? Bong bagwi kunu kok kwrwi hai. Are, ang montri wngya phano tei khoroksa wngnai hai. हम नहीं होगा तो कोई और होगा। Bui hai khe sekka nini ha hai. So, montri chanani borok kok ya, abo kok kotor ya. Chini Greater Tipraland statehood and chini hano chwng sason khainani power. Mo se chini thani kotor. Tabuk election to bisi din kwrwi kha, phiya ba tabuk ni tabuk je norokni BJP bai je talk choli tongmani, abo tongmungno end wngmaya khe election swkang, eba khe abo kaisa solution wngmaya hwnkhe nokni phainai election ni strategy tang man, naikhe norok Congress bai da alliance thangnai, naikhe BJP bai da, bo hai norok election strategy wngmano? Mo kok jora twi chwng saimano. Maharaj bai onek somoy no kok wngmani. As a warrior, as a political portfolio holder, as a leader of opposition, important issues rogo Maharaj kok rok sao. Chwng nainai je Tiprasa rokni benefit bo siddhanto nahar khe hamnai, a siddhanto se chwng hamnai. Tiprasani benefit man. Acha, sir, tei kaisa. Agio je Sixth Schedule jephuru rwjago Tripura o, aphuru to Congress government rwlangkha. Hwnkhe tabukni Congress tongmung to teisa norokno hai promise khlaikha je chwng phaikhe chwng norokno nai. Hwnkhe abo hai khe norok tamo hwnwi uansuknai, norok ki accept khlainai na bo hai norok reason? Nai, oro chini bagwi belai kaham situation tabuk jora. Karon chwngno Congress bo nangjago, chwngno BJP bo nangjaknai. Khe nono tabuk kokni kok ang ma sanai. Ano pha saka je phana nini bagwi duita jaga mai sungjak. Mai kainwini jaga no kumo. Ang tam ma sanai okhwi tongma jora hwnkhe je sampa jaga o chai sipsinai. So, jeta dakti phaimani abono grohon wngnai. Jeta dakti phaio chwng abono grohon khainai. Tiprasani against o chwng kuno siddhanto ya. Dabi manman pore sabo politics khai, sabo tam khai, bo dekha jayega. Kintu tabukni united movement, thansani movement, chwng joto hoda mili je choba khlailai tongmani, moni prime goal wngkha chini autonomy. Sir, last question, amo nini. Kwbangma borok rok salaio, comment bo khailaio je Tipra Motha tabswk jora twi mungsa phano achievement khlai maya khun. Hinkhe omo bo question kasao Tipra Motha siring siring tongo, Delhi o kok salaio, o jaga o nini jeta ruling party bai bo kok salaio. Hinkhe Tipra Motha kaisa opposition party wngwi, opposition party wngwi NLP tongwi Tipra Motha ruling ni bai da support o samung khlai tongkha nagi opposition wngwi omo kwbangma swngmung twi tongo, sir, tamo sanai bono? Very good question. Tipra Motha leader of opposition wngmani pore Tripura rajyo o thangnai 5 bochor, 2018 theke 2023 o BJP IPFT sorkar jebaba chalokha, tini kami amchaio kintu sorokni kok, electric connection, drinking water ni project thangnai 7 maso jebaba habwi tongo. 5 bochor age abo thangya. And Tipra Mothani 13 jon MLA, including leader of opposition, prosnoni bisingtwi, naidi public onek siya tongo hai. Kaisa tongo Bidhan Sabha kok tisanani bagwi prosno ma rohoro. Jedin Tripurani governor prorok ghushona khaio, a prorok rimani poreno question pathoknani jora cheng rijago hai. Honorable Governor of Tripura, bo already der mas age prorok cheng rwkha. It means you can submit questions. Ang leader of opposition wngmani porebo Tripurani borok tei Asrambarini constituency ni hamkraini bagwi drinking water, road, health care, samajik bhata, bibinno issue twi more than 130 questions ang rohor kaisa. Ebong sorkari doptoro je question thango, officer rok durjap nanglai, karon borok uttor ma swnamlai. Aboni bisingtwi bo samung do. Tabuk Tipra Mothani birodhi dolni bhumikano jodi kebo sakai, now I am telling je thangnai duita odhibeshono Tipra Mothani opposition ni role to live telecast no borok nugwi tongo. Chwng nukha thangnai 5 bochor age chini thwi thangnanai NC Debbarma jokhon montri tongphuru, NC Debbarma soho bini MLA rok bahai khe Bidhan Sabha bisingo thuka, norok nukha na? Soyong montri thuka hai, Tipraland sannai. Ebong Tipraland ni kok bo ang siya je, jodi borok challenge khe khe to ang than bo proman kwrwi, tobe tai tai je salaimani Bidhan Sabha ni bising thangwi Tipraland ni kok no alochona khe. Chwng phaimani pore ani mo leader of opposition ni room o no MLA rok bai meeting khlai o kok sajak kha je, je kuno topic o alochona khai phano chini nangmani hwnkhe Greater Tipraland sara tei kuno solution wngwi manya, mo kok bai thaklaina nangnai. Chwng MLA rok bising bo alochona wngkha. Ebong chini borom gwnang MLA rok jokhon Bidhan Sabha boktita rikha, many of our MLAs specifically Greater Tipraland ni kokno saka. Chwng jotono saka hai chabo. Ebong agami din je odhibeshon wngnai, teibo wanjwi kok bai tongo, brihottor, aro brihottor babe teibo kwrak khe o kokno sajaknai. Je kok sanani bagwi chwng agi kirilaio Tipra rok. Tipra Motha birodhi dol wngma bagwi tini kirilailiya hai. Manik Sarkar birodhi dolo neta tongma porebo bo amswkhe kirijakha CPM no. Santir Bazar thangwi it bai khitarjakmani pore bo Tripura o beraina se kirijakha. Kintu tini birodhi dolo neta bo Agartala bwchaibo je kok sao, gram paharo bo gurio, nirbhoye chwng 13 jon, 13 jon no chwng samung tangwi tongo. Achievement ni je kok, na achievement onek dhoroner achievement tongo. Ang swngna nangnai 35 bochor CPM chalogwi Tiprasa rok tam achievement wngkha? Birat ekta ADC ni shokti no khochorwi klangkha. Abo de achievement? Ar je BJP IPFT sorkar 2018 phaiwi Tiprasa rok bagwi je promise khaimani, a promise rok ekta phano narakjakliya. Bongkhe tam achievement? Boroncho Tipra Motha birodhi dol wngmani ulo achievement wngkha central government chwng bai kok sawi ma tongo. Othocho Montri Porishod ni sorik wngmani pore bo on the issue of Tipraland IPFT bai kintu BJP ni ha kotor ni sorkar borok kok saliya. But they are talking to us. This is the achievement. Khwna jokhon agreement wngwi mo dabi mannai, that will be real achievement. Aboni bagwino chwng choba ma khlai. Sir, as a LOP, nwng MLA swngo twi leadership o samung tangmani 7 month wngwi tongo. A 7 month o nini MLA rok bai samung tangthini o mungsaswk kunu kebengmung ba kha penglaimung omo hai rok wngkha kha. Tamoni bagwi hinkhe tei tei khwnao Tipra Mothani bisingo groupism belai bangwi tongkha. Aboni bagwi ang tabuk social media o kwbangma kok kwchai tongo. Abono twi tamo sanai sir? Tipra Motha o ang leader of opposition wngmani pore norok joto nukha duita odhibeshon. Kuno dhoroner groupism ni kuno chehara ang nukya, ang siya social media tam sai tong. Jokhon chini MLAs ebong leader of opposition no, mo bo ang sana pok thangkha je leader of opposition oro Ratan Lal Nath wnglangkha, Manik Sarkar mohodoy wnglangkha, borok kintu alada sitting arrangement rijakya as a leader of opposition. And it is also a fact, Animesh Debbarma no jokhon Maharaj saka je he will be our leader of opposition. With his grace, jokhon ang leader of opposition wngkha, leader of opposition is the contemporary of state chief minister. Chief minister ni ja protocol tongnani, honorable leader of opposition ni same protocol. Aphuru ang dabi khaikha, joto state o, even in the parliament, both the houses, leader of opposition no prime minister achukma hai khe maro, CM achukma hai khe maro. Tangwi ang bui bai achuknai, ani bagwi alada seat khlaijak khai. Ebong chini MLA no tinjon achukma jaga charjon achukna bebostha khaikha. Tinta mic o charjon kok sarikha. Abono protibad wngkha, walk out wngkha. Walk out wngma pore ta kintu charjon MLA ni bagwi charta mic ma rwkha. So, songsodiyo gonotontro Bidhan Sabha bisingo Tipra Motha thangwino kintu tini birodhi somman barekha. Ebong jokhon walk out khaio, including me, 13, 13, jotono walk out khaikha. To where is the groupism? Jokhon list rohojago kok sanan bagwi, according to the list joto MLA under the leadership of leader of opposition in the house kok sao, where is the groupism? Tabuk phataro jodi bui golpo snamwi groupism choli hwnkhe, I have no answer. Answer rinani uchit ya. So I feel all our MLAs are doing well, all are united. No problem. Sir, Bharat ni gonotontro system o media wngkha kaisa choturtho stombo hwnwi hinjago. Tiprasarokni hamkrai rutuk lai thani tabuksa jora, tabuksa jora media rokni role tai important tai borokni activity no tei nini special kwcharmung, uansukmung tamo tong sir? Ang abono uansugo je chaya chukyani bisingtwi chini Kokborok media rok, chini borokni media rok je kostoni bisingtwi borok samung tang tongo. Borok biyalno katerina bagwi haste haphang phano wngthung ba khwna chini haphang wngkhai chini borok bagwi as per the agreement. A jora kintu buini hao, buini dophani reporters, journalist, media house rok je facilities mano, borokno facilities ma rwnai. Hwnkhe se ani mani kok thumnai chini kok thumnai bodolni borok rok norok bo kaham khai chini kokno Bharat ha kotor ni joto borok wngthani prithibini world ni bwskango tlang thangmanani norok lama phiyokjaknai hinwi. So biyalo norok tongo, kintu mo biyalno katenani bagwi chwng jotono pal khlai chini manthaino chwng ma tubgranai. So aje baje kokno chwng piryai, nangya sokya kok, buini kok bai kok piryai, chwng kaham khe kok pirnani chwng abo dorkar. Karon chini bagwi Arnab Goswami, chini bagwi Rajdeep Sardesai, chini bagwi Barkha Dutt chwng sab bai. Norokno chini Rajdeep Sardesai, norokno chini Arnab Goswami, norokno chini Maya Mirchandani, norok bisingtwi se chini kok hayung gwnangwi pirjaknai hai. Hwnkhe jotono chwng honesty twi, songjom twi, bobo dophani birudde thangno, amorokno uansugwi chwng kok pirnani manta hai se. Omono ani kok. Belai belai hambai. Okay, sir. Belai belai kheno hambai, sir.